Темскер кӑштах кӑна Паян Василий Егорович Митан 116 ҫулӗ. Вӑл хӑй пурӑннӑ ҫурт ҫинчи асӑну хӑми ҫине чечексем хума килтӗмӗр. Унта пирӗнпе пӗрле Митта премийӗн лауреачӗ Лидия Алексеевна Ковалюк сӑвӑҫ. Он машинара ӗнтӗ вӑл Николай Анатольевич Столбов чечек илсе килчӗ. Ыттисем те килме пултараҫҫӗ. Пирӗн паллӑ ҫыравҫӑ Лидия Ивановна Филиппова кунта тата Чӑваш наци конгресӗн ваттисен канашӗн ертӳҫи Василий Арсентьевич Удобов кунта. Митта умӗнче пуҫ таятпӑр. Да, алӑ сул, алӑ сул. Маттур. Ага. Була була. Питӗ йывӑр пурнӑҫлакан виҫӗ ҫул Сталин сумкинче ларнӑ. Ҫавӑнпа та паян эпир ӑна 110 ҫул тутарнӑ ятпа хисеп хӑмисене чечексем тӑтӑмӑр. Халь ҫавӑн пек пурлӑхрах сӑвӑ вуласа парап. Тӑрнасем вӗҫеҫҫӗ. Манӑн ҫуртӑм ҫийӗн сассине параҫҫӗ вӗҫсе иртнӗҫемӗн. Тин кӑна кунтаччӗ, кӑштӑрса ҫухалчӗҫ. Ах, тӑрна-тӑрнаҫӑм, хурлӑхлӑ сассу сан, мӗншӗн хурланатӑн ҫӗр ҫине пӑхсассӑн? Аллӑма сулатӑп, салхуланчӗ чун ман. Канас килнӗ вӑхӑт куҫ ула килмерӗ, лӑпкӑлӑх шырарӑм, канӑҫлӑх пулмарӗ. Ҫапла Митта йывӑр пурнӑҫӗнчен хӑтӑлса Чӑваш Республикине таврӑннӑ, 49 ҫул кӑна пурӑннӑ. Хӑйӗн сахал пурӑннӑ ҫулӗнче те вӑл питӗ нумай сӑвӑсем ҫырса хӑварнӑ. Унӑн сӑввисем Константин Васильевич Иванов, Ҫеҫпӗл тата Хусанкай шайӗпе шутланса тӑрать. Чӑваш Республикин поэтсенчен шутласан классикӗ. Митта Ваҫлейӗ пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн питӗ сумлӑ ҫын. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл питӗ нумай нуша тӳснӗ. Вӑл ҫул ытла Ҫӗпӗрте пулнӑ. Мӗнле йывӑр вӑрҫӑ Чӑваш халӑхӗ манмасть ӑна. Эпир те кунта кашни ҫуралнӑ кунне килме тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак пожалуйста курса кунта кӗҫех Питӗ хӑйне евӗрлӗ паллӑ кун паян, мартӑн пиллӗкмӗшӗ, 2024 ҫул. Пирӗн чӑваш поэзийӗн классикӗ Митта Ваҫлейӗ ҫуралнӑранпа 116 ҫул. Ҫак ятпа эпӗ пурне те саламлатӑп. Мӗншӗн тесен чӑннипех те пӗтӗм чӑваш тӗнчешӗн, пӗтӗм халӑхшӑн паллӑ кун. Унӑн сӑввисем ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ классика пулса юлчӗҫ тӑванӑмӑрсем. Чылай, чылай сӑввисем. Анчах та пӗрне паян ҫак самантпа усӑ курса манӑн икӗ куплетне те пулсан каласа хӑварасах килет. Пит маттур-ҫке Иванов бульварӗ, Пыллӑхри пек ҫамрӑк ҫӑкасар, Ӑҫта ҫитсен те манӑҫа тухмарӗ Шурӑ тум тумланнӑ Шупашкар. Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ, Такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине Кам шутланӑ, кам ӑна ӗненнӗ, Чи хакли яш ӗмӗр иккенне. Митта Ваҫлейӗн ячӗ ӗмӗрсем урлӑ та яланах халӑх асӗнче юласса эпир шансах тӑратпӑр. Эп ҫавна каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ. Чӑнах та Митта Ваҫлей пурӑннӑ чухне малти ӗҫсен влаҫӗсем, ҫӳлти патшалӑх ларакан, влаҫра ларакан ҫынсем тоже нарушать тунӑ. Саккуна нарушать тунӑ. Хальхи вӑхӑтра тоже саккуна. Шат тӑвакансем, влаҫри ҫынсем пур ун пеккисем те. Эпӗ адвокат пулнӑ май каласа хӑварасшӑн. Митта пек ҫынсене права прависене чӑваш чӗлхишӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлекенсене яланах хатӗр хӳтӗлемешкӗн. Маншӑн Митта Ваҫлей чӑнах та вӑл тӗрӗссипе каласан пример пулса тӑрать. Митта Ваҫлейрен эпир нумай лайӑх тӗслӗхсем илмелле. Тӑван чӗлхене, тӑван халӑха юратмалла. Митта Ваҫлей вилтӑпри ҫинче унӑн сӑвви йӗркисем кашни чӑвашӑн пурнӑҫӗнче лозунг пулмалла. Ан кил, хисеп те чыс та ан куран. Пин юррӑмран пӗри кӑна юлайтӑр. Ӑна тӑван ман савӑнса юрлатӑр, вара ман канлӗ пулӗччӗ тӑпран.